Dicen que los muertos saben más que los vivos, y a veces conocen secretos que jamás deberían ser pronunciados. En una aldea olvidada, en lo más profundo del vientre de África, el viento una vez llevó un nombre en su aliento, un nombre que ningún ser vivo se había atrevido a pronunciar en décadas. Y sin embargo, cuando el cementerio se agitó y los huesos de los enterrados comenzaron a moverse, cuando el silencio se rompió con el estrépito de algo antinatural moviéndose en la oscuridad, fue ese mismo nombre el que resonó en la noche. Un nombre conocido solo por los muertos, y por los culpables. Los aldeanos que lo escucharon juraron que su sangre se volvió hielo. Pues el sonido no era el lamento de un espíritu, ni el grito de un animal. Era deliberado. Una voz despojada de carne, pero clara como el día en que había hablado por última vez. Y desde ese momento, el pueblo supo, habían despertado algo que no descansaría. Esta no es solo una historia de huesos y susurros. Es un relato de traición, de maldiciones, de una memoria que se aferra más fuerte que la tumba. Una advertencia: cuando los vivos olvidan, los muertos regresan para recordárselo. Y por eso te pregunto, si una noche oyeras tu propio nombre llamado desde las sombras de un cementerio, ¿responderías o rezarías para que el silencio sea suficiente para salvarte? La aldea de Akban yacía acunada entre vastas llanuras y las raíces de antiguos baobabs. De día, la gente prosperaba, arando la tierra roja, tejiendo canastas, moliendo mijo al ritmo del canto. Pero de noche, las sombras se alargaban, y el pensamiento de los aldeanos se dirigía a lo invisible. Los ancestros caminaban entre ellos en el susurro del viento, en el crujir de la hierba, en el parpadeo del fuego. Había altares en cada esquina, ofrendas en vasijas de barro, oraciones susurradas a los árboles. En el corazón de Akban estaban dos hermanos, Okoro, el mayor, orgulloso y hambriento de poder, y Jaré, el menor, apacible pero sabio. Donde Okoro veía el liderazgo como su derecho, Jaré lo veía como una carga que debía llevarse con humildad. El pueblo amaba la bondad de Jaré. Y Okoro, aunque sonreía en público, ardía de envidia en privado. Y así, una noche, cuando la luna estaba oscura y la aldea dormía, Okoro se deslizó en la choza de su hermano. La calabaza de agua junto a la estera de Jaré brillaba a la luz del fuego. La mano de Okoro tembló al verter un frasco de raíz amarga en ella. A la mañana siguiente, Jaré fue hallado sin vida, con los labios ennegrecidos y el pecho inmóvil. Okoro lloró ante la gente, rasgando sus ropas en falso dolor. Pero en su corazón latía el triunfo. Su camino hacia el poder estaba despejado. El funeral de Jaré fue apresurado, casi frío. Sin festín, sin cánticos de recuerdo, sin cantos a los ancestros. Okoro lo prohibió. Ordenó silencio, como si enterrar el nombre de su hermano borrara el crimen. Y así la tierra se tragó a Jaré sin honor, sin el aliento de la oración. Pasaron las estaciones. Pero la tierra recuerda. Las cosechas se marchitaron en las orillas. Los ríos se agotaron, aunque llovía en otras aldeas. Los cazadores regresaban con las manos vacías, sus lanzas sin filo contra presas que parecían desvanecerse en el aire. Las madres apretaban a sus hijos más fuerte, pues la enfermedad se arrastraba por las chozas como una sombra lenta. Al principio, los aldeanos susurraban que era solo mala fortuna. Pero entonces, por la noche, llegó el sonido. Un crujido bajo la tierra. Huesos moviéndose. Un estrépito demasiado deliberado para ignorarlo. Y luego llegó la voz. Era una noche de luna nueva. El cielo negro como tinta derramada. Los que se aventuraron cerca del cementerio juraron haber visto la tierra agitarse como un pecho al respirar. Huyeron, pero no antes de escucharlo. Un nombre. Pronunciado por una voz sin pulmones, sin lengua, sin carne. Jaré. Desde esa noche, los espectros crecieron. Los niños despertaban gritando, asegurando que veían figuras altas y delgadas en el borde de sus chozas, observando en silencio. El ganado desaparecía, y sus huesos eran hallados días después, dispuestos en espirales extrañas que los vivos no podían comprender. Los hombres despertaban jadeando, rascándose la garganta, como si dedos invisibles los apretaran en la oscuridad. Y aún así, Okoro lo negaba. Gritaba a los aterrados, los llamaba mentirosos, los amenazaba con castigos.
pero sus manos temblaban. Su voz se quebraba. Porque él solo sabía la verdad. Y los muertos no perdonan. Si aún me escuchas, detente un momento. Pregúntate, ¿qué secreto revelarían los muertos si se levantaran esta noche? Si este relato te estremece, suscríbete ahora, porque los espíritus están escuchando, y la próxima historia puede llevar tu nombre. Las noches se hicieron insoportables. El aire se espesó con el hedor de la descomposición. Y entonces, una noche, un grito desgarró la aldea. La gente corrió y encontró a un joven tendido rígido, con los ojos abiertos, los labios azules. Grabado en la tierra junto a él, por una mano que ningún humano podía ver, había una sola palabra. Jare. Los aldeanos se quebraron. Rogaron a Okoro que confesara. Que dijera lo que había hecho. Pero él gritaba más fuerte, con los ojos desorbitados, su culpa devorando su orgullo. Y esa noche, el cementerio estalló. La tierra se abrió. Los huesos se arrastraron hacia afuera, repiqueteando como insectos. Pieza por pieza, se ensamblaron en la forma de un hombre. Un cráneo vacío, las cuencas brillando débilmente con un fuego que no era de este mundo. Su mandíbula rechinó, los dientes golpeando, antes de hablar de nuevo. Jare. Los aldeanos gritaron, dispersándose como hojas al viento. Pero nadie escapó del sonido. Lo siguió, enroscándose en sus oídos, grabándose en sus corazones. El esqueleto avanzó, cada movimiento torpe pero imparable. Y mientras su brazo huesudo se extendía hacia el jefe, Okoro cayó de rodillas. Perdóname, hermano, sollozó. Perdóname. Pero el perdón no se da donde no se ha ganado. Los huesos se lanzaron. Su marco hueco envolvió a Okoro con una fuerza mayor que la carne. Él gritó mientras era arrastrado a la tumba, arañando la tierra, sus gritos tragados por el suelo que lo había esperado desde siempre. Cuando la tierra volvió a cerrarse, cayó el silencio. Pero no era paz. Era el silencio de heridas que no sanan. A la mañana siguiente, los aldeanos se reunieron, pálidos y temblorosos. Enterraron de nuevo a Jare, esta vez con cánticos, con ofrendas, con lágrimas ardientes de arrepentimiento. Tallaron su nombre en madera, en piedra, en memoria. Pero la maldición había dejado su marca. Incluso hoy, dicen que cuando el viento barre el cementerio, se escucha el traqueteo de huesos. Y a veces, si prestas atención, oirás un nombre susurrado, no con ira, sino con advertencia. Porque los muertos no olvidan. Un nombre es un lazo, un puente entre mundos. Y si abandonas la memoria de los difuntos, ellos se alzarán para recordártelo. Así que esta noche, cuando apoyes tu cabeza para dormir, pregúntate, si en tus sueños escuchas tu nombre susurrado por una voz que no conoces, ¿responderás? ¿O rezarás para que los muertos no te recuerden primero? Si esta historia te ha dejado mirando por encima del hombro, entonces debes saber esto, no estás solo. Los espíritus caminan con nosotros, y cada relato contado aquí es su recordatorio. Suscríbete ahora, y comparte esta advertencia, porque la próxima historia puede llamarte a ti.